Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вайн урок лерина нохчийн меттан фразеологический карчамаш цӀе йолчу темина. Ша тайпана башхалла, кӀоргера исбаьхьалла йолуш бу вайн къоман нохчийн мотт. Ша хууш, безаш, буьйцучарна-м хӀетте а, меттан говзанчаш, поэташ, илли алархоша ненан маттах дош олуш, ойла тӀома йоккху. Ас хьан чӀабанах гӀайгӀа юцур ю, кӀайчу говрана туьйра дуьйцур ду. Гуьйре тийжачу нохчийн аренгахь дашо гӀаргӀулеш новкъа йохур ю. Исбаьхьаллин сурт хӀотторан гӀирсах пайда эцаран ницкъ кхаьчна Бисултанов Аптина иштта хаза Ӏаламан сурт хӀотто. Вайн мотт хазбан, къаго, кӀоргера исбаьхьаллин сурт хӀотто гӀо до фразеологизмаша а, фразеологический карчамаша а. Предложенехь дешнийн маьӀнеца вовшашца уьйр йолуш, цхьаьна кхетарх, вовшех кхетарх дешнийн цхьаьна кхетар олу. Предложенешкахь дешнийн цхьаьна кхетар шина тайпана хуьлу. Дешнийн паргӀат цхьаьна кхетар, хаза езаг, кӀай шекар. Дешнийн чӀагӀделла цхьаьна кхетар, сужане эхар, ког хец. Дешнийн чӀагӀделлачу цхьаьна кхетарх фразеологический цхьаьна кхетар я фразеологи олу. Фразеологический карчам олу. Масала, петӀамат зезаг, Ӏаьржа хӀорд, бӀаьрг тохар, хьажар, корта беттар, дехарш дар. Дешнийн фразеологический цхьаьна кхетаран карчамийн цхьадолу тайпанаш къастор ду вай кхузахь. Уьш кху кепара ду. Цхьаьна марзделла дешнаш, цхьаьна лела Ӏемина шарделла дешнаш. Масала, корта беттар, дехарш дар, бӀаьрг тохар, хьажар. Идиомаш грекийн дош ду, башхалла, шатайпалла бохург ду. Шен дешнийн маьӀне шен маьӀна къасто йиш йолуш, шатайпана башхалла йолуш, дешнийн чӀагӀделла цхьаьна кхетар ду. Масала, да велла шорта, сов дукха, Ӏаламат дукха. БӀаьрг сара кхетча санна, сихвелла, чехка хьийзар. ХӀоттаман цӀераш. Масала, бӀаьстенан аренаш хазийнера петӀаматан зезагаш. ЦӀерпоштан некъ буьллуш, мало йоцуш, белхаш бира дуккха а наха. ПетӀаматан зезагаш, цӀерпоштан некъ хӀоттаман цӀераш ю. Идиомашний, цхьаьна марзделла лелачу дешний, чӀагӀделлачу фразеологический цхьаьна кхетаршний юкъахь, царна юкъа доза тоххара яккхий башхонаш а яц. ХӀоттаман цӀераш кху кепара хуьлу. РегӀан дукъ, меран дукъ, берцан ахьар, хьаьжкӀин ахьар. Фразеологический цхьаьна кхетарш карчамашна юкъадогӀуш ду халкъан хьекъале дешнаш, ира аларш. Масала, нехан динарг хотталлахь вус, генара зурма хаза хеза. Даима а лаьтташ хаза хетар а, йист йоцуш гӀайгӀа а хилац. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, масех масал далор ду вай ялийначу предложенешка. Схьалаха хьовса чӀагӀделла фразеологический цхьаьна кхетарш. Масала, кел ара иккхина кӀант ког лаьттах ца кхеташ воьдура ламан басенца хьала. Кхузара цхьанхьа а водийла дацара, бӀаьрго молоцца генна дӀаяьржина тӀе ло диллина йист йоцу аре. Хьалхарчу предложенехь ког лаьттах ца кхеташ фразеологический карчам ву, чехка воьдура бохучу маьӀнехь лелаш. ШолгӀачу предложенехь вайна ши масал карадо фразеологический цхьаьна кхетараллина. БӀаьрго молоцца гена, йист йоцу аре йоккха шуьйра. Кхин цхьаъ тӀедиллар кхочушдан хьовсур ду вай, лахахь далийначу дешнашна синонимаш язъе, гӀоьнна далийначу дешнех пайда а оьцуш. Нийса жоп иштта хир ду. Юкъ ихкина, кийча, са когашка хьаьдда, кхеравалар, чан кхетта, ледара, бӀокъажар боцуш, майра, балдий тӀе дума хьаькхна, Ӏехавар. Бац тешна санна яра, етта, кехваккха, араваккхар. Таханлерчу урокехь вай дийцира фразеологический карчамех, церан тайпанех, кепех лаьцна. Со тешаш ву, кхидӀа йолчу ханна аша фразеологизмех пайда оьцург хиларх а, вайн цхьаьна кхетар вовшашна мехала хирг хиларх а. Кху тӀехь вешан урок ерзор ю вай. Даймехкан иллига шен безам боцург ша винчу махкаца цӀе йоцуш ву. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.